Pamiarsa, ring tanggal 23 April warsa 2022, Bali mawali nguningayang wilangan pasien padem COVID-19. Lianan ring punika, pawehan kasus anyar taler kauningin kantos dasaan diri. Tios punika kawentenan pasien kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar kantos dasaan diri. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh 24 diri, dadosnyane kumulatifipun langkungan 150 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung kantos 16 diri. Selanturnyane Denpasar wenten tigang diri, Jembrana miwah Bangli suang-suang kalih diri, miwah Buleleng wantah adiri. Petang kabupaten sane nenten nguningayang kasus inggih punika Tabanan, Gianyar, Klungkung, saha Karangasem. Ngenenin pasien padem maweweh wantah adiri saking Denpasar. Raris pawewehan pasien kenak 38 diri. Dadosnyane pasien COVID-19 sane sampun kenak langkungan 150 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 33 pasien kenak, Denpasar wenten petang diri, saha Gianyar wantah adiri. Raris Jembrana, Tabanan, Klungkung, Bangli, Karangasem miwah Buleleng nenten nguningayang pasien kenak. Rauh mangkin kasus aktif kauningin 257 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.